Nyob zoo na, lub sij hawm no peb yuav tuaj mus sim, peb tuaj mus koom koob tsheej nyob rau sab Thaib na. Hnub no peb tuaj pais lawm, lub sij hawm no peb tuaj txog ntug dej no peb tab tom yuav caij nkoj hla dej rau sab tim no na. Peb caij cov nkoj no mus na. Peb caij cov nkoj no peb tab tom hla dej no mus rau sab tid. Peb tuaj tuaj peb leeg kiag thiab na. Peb tuaj lub no xwb na, peb txoj kev phem phem ces peb tuaj lub no tuaj xwb na. Yog lub no twb tuaj tau na. Peb saib dej Nab Khoom na, tus no yog dej Nab Khoom na. Tus dej no thaum ub muaj ntses tshaj plaws na, tus dej no thaum ub lub zos no, peb khiav los nyob ib zaug lub zos no, lub zos no lawv hu zos Pav Tees. Thaum ub peb los nyob lub zos no mas tus dej no muaj ntses heev, thiab tej roob tej hav no muaj nas muaj noog kawg na, tiam sis zaum no ces tej cov quav pob tag li lawm ib tsoom phooj ywg. Tuaj txog ces tsis pom tej roob hav zoo li qub lawm. Hnub no peb tuaj pais sab Thaib na, nej nrog peb mus ua ke, peb mus koom Yexus hnub yug na. Sab Thaib na, thaum yuav pais yuav tsaus ntuj tuaj txog na, deb kawg na. Pais kuv peb tsom ntawd rau nej saib na. Tab tom yuav hla nkoj no tid, peb mus ua ke na. Qhov no, qhov no puag ta Moos Phas lawm, ntawm peb lub nroog lawm. Ua qhov no puas nkos na? Ua ntxim nkos no na. Yus mas thaij duab thiab thaij nam npaj noj tiag tiag. Thaij tsim hu qa thiab hu qa nrov nrov thiab. Pais tom cov nruab tom na, niam ntxawm. Kuv, twb mus tsi no? Sab, twb mus tsi sab? Koob tsheej ha. Zoo siab Yexus hnub yug yog. Tom tej ko ces tsis tham siv tiab li mas. Ya nram ko nkaus nkaus. Koj twb mus tsi lawm? Hnub no koj twb mus tsi? Tuaj mus koom koob tsheej Yexus hnub yug. Peb cov ntseeg mas yeej nco ntsoov tiag. Peb tshuav tim no los tim pem na. Kuv ces yeej tas tim no, kuv hle cov khib nyob pov tim no tes pais xwb, tid ces tsis muaj ka piam os. Ib chim tsaus ntuj ne. Li kuv cev kub xwb. Cev kub xwb los? Kuv twb hnav xwb tsis tag. Nqa ntau tag kis twb lem loo rov xwb. Thaij nej rau hauv YouTube na. Tsis yog tias thaij rau saib os. Qhov no mas thiaj pom. Lais koj kuj tsav lub ko peb mus lais. Yog koj tsav peb lub no mas mus saum nqhuab xwb tsis mus dej yom. Tiag tiag no mus ib chim ya tas thiab no na, yog mus saum nqhuab na. Saib, lub nkauj lias tau los tid os. Ceev tag thiab. Ob cov nkauj lias na, quaj roog ntsej caj li nkauj lias na. Nyob zoo, npais na nej na, peb mus sab Thaib na, npais nej na. Nyob hab tid yog Thaib kiag os. Yog thiab no. Lawv muab kob zoo zoo yom. Pais na, wb ua ntej na, wb yog ob tug maj mus sab Thaib tshaj plaws na. Tshuav tej ub tej no muab nqa los kom tas yom. Ua tsis nco qab los kuv hle kua muag tso. Tsis txhua yam li na. Pais lawm, pais zom zaws lawm. Koj lub hnab khau nqa mus los cia. Qab lawm, thaij nam tsis tau qab li. Ib sim lawv nkag los saib lawv yeej pom peb sawv daws ces peb tuaj tsawg leej tsawg leej tsawg leej. Ntshe tim tsis muaj xam nyas los muaj na, mus siv lawv cov xam nyas Thaib thiab yom. 40 caj tag. Ok, no xwb. Pais lawm, peb mus lawm. Nej mam nyob sab Nplog, peb mus sab Thaib na. Yog tag kis peb mam los na. Nce zoo na, neb txhom qav hauv ko thiab. Mus las, maj mam mus a, koj mus ntshai ces nws co co los a. Lawv tus hluas nkauj Hmoob Nplog mas sim no. Mus las, koj ua yam li lawv cov ne, mus saum cov ne iav no yom, es mus nkag mus nkag mus nkag quaj quaj no yom. Iav tuaj tuaj. Cov hluas no ceeb koj mas mus ntshai npaum no na. Mus las mus tom, mus yam sua mus mas, mus tus yees yam sua mus mas. Nws ntxeev los poob dej thiab. Kuv lam hais mus las xwb, kuv zoo yam no thiab. Yog, nej tsis thaij a? Nyob twg? Nyob no yom. Pais lawm, nej nyob lawm. Wb nyob qhov no no xwb. Li ntawd lawm. Pais lawm. Pais lawm. Suab tshem tes tshem taw, ya tshem tes tshem taw, twb tsis tais cov no hlau, cov no tsis yog ntoo. Goodbye lawm, see you later lawm.